Xefe Estadu José Ramos Horta husu ba Xefe Governu Xanana Gusmão atu lidera serimónia aniversáriu Loron FALINTIL ba dala 49 tinan ne'e. Segunda-feira ne'e, iha sede Banku Mundiál Lecidere, Prezidente Horta husu ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão atu prezide serimónia 20 de agostu, nu'udar loron istóriku FALINTIL nian, ne'ebé tinan ne'e halo ba dala 49, tanba uluk Xanana mak lidera FALINTIL durante tempu rezisténsia. Xanana para nia maka prezide serimónia, tanba hatete kestaun ida, loron ida espesiál. Tanba nia istória uluk, ne'e, nu'udar líder ba FALINTIL, nia istória atuál, nia sei moris, nu'udar líder sira sei moris, ne'e, vovó, ne'e, mak nia, Taur Matan Ruak, Lere, Falun. Tanba husu ke em vez ha'u ko'alia, nia ko'alia. 30 de agostu mós ha'u hatete. Maun boot Xanana mak devia prezide ba serimónia, mezmu vizita sekretáriu-jerál nian, nia maka loloos dirije, tanba nia mak ita to'o iha 30 de agostu. Ne'e duni 30 de agostu tinan ida-ne'e, maun Xanana mak devia hanesan iha ulun, mezmu ha'u prezidente, nia mak loloos, importante ba nia. I loos, maun Xanana de'it, tenke haree sira be Taur Matan Ruak, Lú-Olo, Lere, sira dirije luta armada, luta klandestina, sei moris, portantu, tinan ne'e tanba espesiál. Ha'u hatene hakarak fó be fatin liuliu ba sira. Mas ha'u seidauk simu resposta, mas ha'u diskursu prepara tiha ona. Se ha'u mak ko'alia, ko'alia, mas loloos devia. Nia mak uluk komanda FALINTIL. Nia mak reorganiza FALINTIL. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.